mi spuntavano compa le armi di bandit compa da mira le armi di mira compa da me è il suo vanno mi spuntavano è il suo vanno il suo vanno è il suo vanno pochè ma tutto il gioco ma che è che ho pensato la boh nooo nooo ma... nooo ma... no ma non mi devo che ci sia io me nevo tui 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 eh però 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 ti ha bussano? ok campione no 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 non no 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 ma che come in genio? moll齊so ma ma posso andare a salire finestra è già scavalcato no si viene è entrato tra noi qui c'è bello c'è c'è da seguret E' un po' più forte, è un po' più forte, è un po' più forte. E' tu E' tu E' tu Vì, c'ho, leggera di stima tu, tanti Gira, gira, gira Ah, GJ Gira, gira Gira, gira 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 Giro Oh, da Gau Sì G irregularly non muore ragazzi e ora va sulla mamma mia ora va le camipalle è giusto bacca papà schifo ma zofia diciamo cacciapazzoni aspetta anche no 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 ma che cazzo apre voi tentando gol vengono per favore spettacolo minchia un'altra partita pezza per un maquo all'opero dai ma che cazzo cazzo minchia un'altra partita Sì pure sopra con qua Hai trovato tipo smoke alla strada sinistra Oh! Gimitare! Ma l'ho preso pure nella faccia con fama E che l'ho trovato in mezzo Non lo fanno, non lo fanno, non lo fanno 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 Tutti nelli Noi Oh Oh Sì, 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 sì. Non so se si può vivere con un po' qualcuno che io non c'ho qualcosa Eh, non so se io Ah, spero Sì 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 Eh, è morto lo vero dei tempi Oh, ma come cazzo? È rascondato lo vero Ce ne abbiamo un grazie Vai, vada Ok Sento che c'è questo nel bambino di Faka Invece... Quello è doveva la boss Mamma mia che è giocata Non faccio il G Mamma mia, bene È vero che questa fa male, vero È vero Già entrato, non lo so È andato, eh Sì Tu hai preso? Sì Sì Mentre Mentre Cielo Non ci vediamo Non ci vediamo ahah con l'hia oh no ahah adonno oh no oh no tg vada come on aspetta cosa sta l'abbiamo non c'è un'altra mamma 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 ma non ho una 10 2 gaccia gaccia madonna compa tutti da con la finestrella compa i love you re minchia compa vedi quando compa mi succedono queste partite sono troppo contento compa e che hanno un bannato tacce e compa vedi a sicilio c'è un bannato tacce sapete italiani ciao madonna la tosse cazzo lai lai ti presentai un po' fake un po' fake un po' fake vabbè ma compa tutti more down the title compa con i guild deletano ci si trova ok trovata trovata la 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 Daha ciao una un po' così cij Spaniamo dal lago un po', se fanno sponchino, magari magari, se riesce a far cosi... Ok, si, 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 si. Va, Glamour, la tropelle messa. Si, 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 si. Ok, un entro. Ok. Sì, si, si, si. Wai, è supportato. No, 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 no. Spaniamo, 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 spaniamo Poi tutto il ... Voi, abbiamo chiesto un golo in giù la mano? No.. Ma non è che? no no ok no no ok vaio volendo entrare aspetta che teno un po' questi rossinato no no Otra bocciata Bezza cabello Tanto rompare Gigi, Gigi... Anima non le vero l'Ambiglio di CTV. Ponte alla partita.